Let pastoral Karem 2014, anou partaz lazwa Levanzil. Bann frer, mo bann ser, le 24 novam dernie, a Larenn de Lape, mo ti invit zot tou pou pran semin Kleopas. Enn semin kot nou tou ansam, nou pou rode ki manier nou kapav partaz lazwa de Levanzil avek lezot. Anmemtan, sa zour la, a Rom, Lepap Franswa finn tir enn dokiman kot li invit tou bann kretien dan lemond antie pou ouver zot leker, pou les lazwa de lamitie avek Zezi rant dan zot e al partaz sa lazwa la avek tou lezot dimoun, partou kote, san okenn lezitasion, san okenn krint. Lepap dir koumsa, nou bizin viv, kouma dir, enn konversion misioner. Savedir, pa zis gard nou lafwa, me partaz nou lafwa. E nou tou kone, nou lafwa, se kom enn laflam, laflam enn labouzi sa. Si nou refiz pou partaz li, li pou tegn. Se poukwa Lepap invit sak egliz lokal, savedir sak diosez, pou pran enn semin de refleksion, de disernman e de reform, pou nou rod nouvo mwayin, nouvo fason pou nou partaz lazwa de Levanzil dan lemond kot nou pe viv. Mo remersie Bondie pou fason ki mesaz Lepap Franswa, kouma dir, li pe rime avek nou semin Kleopas. Sa ankouraz nou boukou. E lerla, semin Kleopas ki nou koumanse, li pou vinn, kouma dir, repons ki nou pou done a lapel di Pap. Kan nou get bien, sa semin la, nou pa zero lor la. Nou finn deza koumanse. Boukou parmi zot, letan zot dekouver lazwa d'enn rankont personel avek Zezi, zot pa tarde pou zot sorti kot zot, al zwenn zot bann kamarad, zot bann konesans, zot fami, pou invit zot vinn partaz sa trezor ki zot fek dekouver. Mo ti kapav donn boukou lexanp, mo pou sit zis enn de. Par exanp, ena enn group dimoun ki finn touse par lamour de Zezi. Zot desid pou al rann vizit regilierman zot bann frer ser ki squatters. Ena parmi ki ed bann zanfan la dan zot difikilte lekol pou aprann zot leson, fer zot devwar. Ena ki al fer enn konser, bann Christmas carol dan enn terin vag pre kot bann squatter pe reste. Ena osi ki rod bann sponsors pou finans letid enn garson dan enn kolez teknik. Sa garson la, li fer bien, li devlope e li vinn, kouma dir, seki nou apel enn role model pou lezot. Oubien ankor, ena enn group madam ki finn touse par le regar de Zezi lor zot lavi, e zot finn deside pou al rann vizit bann koup ki pa marye legliz, me zot viv ansam depi lontan, inn gagn zanfan, ena enn fami stab, me zot pa ankor marye legliz, me zot dezir pou resevwar zot sakreman. Me zot pa kone ki semin zot bizin pran. Zot per pran gar, bann la pa pou resevwar zot. Alor, sa bann madam la al rankontre zot e organiz enn kour spesial de preparasion maryaz pou sa bann koup la. Oubien ankor, bann zom ki finn viv enn sesion, finn touse, zot lavi finn transforme, zot pa res anplas. Toutswit, zot al zwenn zot bann kamarad dan enn vilaz vwazin pou invit zot osi. Vini, vinn partisip dan sesion, vinn dekouver seki zot fek dekouver zotmem, lamitie de Zezi. Dan sak lexanp ki nou trouve, nou trouv mem zafer. Kan enn dimoun dekouver lazwa, le boner de krwar dan Zezi, de viv enn lamitie personel avek li, zot pa kapav res anplas. Zot sorti, zot al partaz sa lazwa la avek lezot. Samem le but de nou semin Kleopas ki nou fek koumanse. So but, se pa sinpleman, kouma dir, organiz lamision de legliz depi enn biro lao, me plito ed sakenn parmi nou dekouver lamervey de lamision personel ki Zezi pe konfie nou. Dekouver le boner ki ena letan nou dekouver ki Zezi pe anvway nou pou partaz lazwa de Levanzil avek lezot. Me, kouma nou kone, li pa touzour fasil pou dekouver dan ki fason nou pou anons Levanzil enn manier ki sa kapav transform lavi enn dimoun. Nou pa zis anons enn teori la. Nou pe rod anons enn lazwa ki kapav transform lavi enn dimoun. Nou tou nou ti a kontan ki, par lafors de Levanzil de Zezi, nou bann fami kapav viv pli ini, ki nou bann parwas viv pli fraternel, ki nou bann lekol vinn plis reyonan, ki osi nou sosiete ena plis lazistis, plis solidarite, plis respe pou ladignite bann dimoun. Me nou tou kone ki bann plezir fasil atir boukou dimoun. Lakoripsion, linzistis, kouma dir, li ankre dan leker boukou dimoun. E sa gat nou sosiete. E li pa fasil pou Levanzil kapav derasinn sa kalite move lerb la. E pourtan, e pourtan, nou santi, nou trouve ki boukou bann Morisien ena swaf pou viv enn lot manier. Zot dezir ki nou sosiete vinn plis fraternel, ki ena plis lazistis, plis respe. Me kouma nou bizin fer pou lafors de labonn nouvel de Zezi kapav, kouma dir, apez sa laswaf la, kapav transform nou lavi? Se parski li pa fasil. Mem si nou finn koumanse, nou pa ankor arive. Se pourkwa li inportan ki nou fer sa semin ki apel Kleopas, nou fer li ansam. Ki nou met nou latet ansam pou gete ki manier nou kapav anons Zezi Kri azordi, enn fason ki dimoun kapav dekouver sa kom enn trezor. Kouma nou kone, sa trezor la, nou pe sarye li dan bann, kouma dir, dan enn vaz bien frazil. E samem nou pe rode dan ki fason, malgre nou povrete, sa trezor la kapav tous leker bann dimoun. Lepap dir nou koumsa. Li dir, mo gagn konfians dan louvertir despri, dan bon dispozision bann kretien, e mo invit zot tou met latet ansam pou sers ki nouvo semin nou kapav pran. Se Lepap ki dir sa dan so dokiman. E sa koresponn parfetman a nou, le but de sa semin Kleopas ki nou pe koumanse. Pou ekler nou dan sa resers la, mo propoz zot dan sa let la, let pastoral, de medit ansam listwar sinp de la rankont de Zezi avek Kleopas ek so kamarad sur le chemin d'Emmaüs.